kơ ƀing phung roh. Ñu tui tlem, tui gŏ, tui mă kơ sang anŏ lŏn ala plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn yơh, ñu ƀing phung Yuan, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih, ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta pô phŭn ƀu lŏn, thâo hmâo lŏn ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lŏn, lŏn kơnuk kơna ñu lĕ, lŏn nhà nước tui hrơi tăm brơi. Kâo hmâo mă, kâo ƀuh ƀing ayŏng adơi ta mơ̆n, ñu pơdah kơ tơlơi sua lŏn ala kơ anih Dak Lak. Hiư̆m pă, pô phŭn ñu iâu giám đốc ñu anŭn, khua ñu anŭn. Ñu trŭn, anai hiăp kơ ană plơi pla ñu lĕ. Ƀing anai lŏn anai lŏ ƀu djơ̆ lŏn ană plơi pla ôh ñu lĕ. Lŏn, lŏn kơnuk kơna. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta hmư̆ tơlơi anai ta rơngot mă met wa kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ lŏn kơnuk kơna. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ñu trŭn pơ lŏn ala ta pô, ta pô phŭn ƀu lŏn lĕ. Jing ta ta hmâo lŏn ôh. Lŏn, lŏn kơnuk kơna ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai brơi tơlơi pơmĭn, brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo pran jua thâo hluh, thâo ƀuh, anai abih bang bruă tơ ih. Ƀuh kah ih thâo hluh kah ih thâo pơkơdơ̆ng hăng phung roh mă lŏn ala tơ ih, ayŏng adơi. Tui mơi dŏ anih ataih anai lĕ mơi tlaih laih mơ̆ng anih ƀing phung roh, samơ̆ mơi dŏ ruă kơ pran jua lŏn ala ta ană ƀiă čô čĕ ta anai ƀu hmâo lŏn ngă ôh. Đa lŏn djơ̆ lŏn kơphê đa, đa lŏn djơ̆ pla kơtor, đa lŏn djơ̆ pla tak, lu tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn met wa, ayŏng adơi mơi hmâo tơlơi rơngot lu pơmă. Jing mă mơ̆ng lơ 27 truh lơ 28. Hmâo tơlơi ur krao, Yuan pia liên tiếp tăm yơh. Kiăng kơnuk ƀing Yuan brơi kơ lĕ lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Anŭn blung hlâo ih thâo ñu plư lŏn kơ ană ƀôn sang tơngkơ̆t ñu ngă. Lŏn ih jah bhiâo laih, ih pla kơphê, pla tiu, ih đa pla bơkơñul, ih đa, Yuan pia hạt điều anŭn. Ih pla bih hiư̆m pă, kơ ñu kiăng mă hmâo lŏn ih anŭn hiư̆m pă ñu ngă. Ñu pia pơčeh kơyâo ñu met wa. Brơi ih ƀuh. Ñu kram mơneč. Pơčeh kơyâo kơ̆t ñu lĕ cây keo. Laih cao su ñu, ñu pia ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu pia mơ̆ng blung. Ñu pia mơ̆ng blung ñu tuh cao su čơ̆ ñu lĕ anai lŏn ih čang čê ih ngă anai, kơphê ih ngă mơ̆n. Ƀôdah kơtor ih ngă mơ̆n ih pla ñu lĕ. Ih pla rai kơ kơyâo keo anai čai. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng mă lŏn ih anŭn. Mơneč kơ ƀing phung roh anai. Anŭn anai tơdah ih lu kơ ƀuh kơ ană ƀôn sang ta anai ñu nao mthưr kơ ƀôn pô ta lĕ ñu iâu khua plơi. Yuan pia thôn trưởng anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta hmư̆ tăm khua plơi anŭn lĕ čơ̆, ră anai hiam yơh ƀing kơnuk kơna thâo djru ñu lĕ. Ƀu djơ̆ tăm čĭ mơ̆n anŭn ƀu djơ̆ kơnuk kơna ñu pô ôh, kơnuk kơna lĕ ñu atŏ ataih đôč. Ñu brơi kơ vốn mơ̆ng Trung Quốc laih dơ̆ng tơ̆ng tơ ñu. Gum gôp prăk ñu blơi anŭn, ñu iâu anŭn, cây keo anŭn, pơčeh cây keo anŭn. Giống cây keo. Đa cao su đa, tui hluai. Ñu brơi. Ñu ih pla anai kah ñu lĕ, ih hlơi hmâo, ta lĕ lŏn 1 héc, pla 1 héc mơ̆n ñu lĕ. Hlơi hmâo 6 sào pla 6 sào mơ̆n, laih prăk. Lĕ ih či phŭn, phân, mơi brơi, phân mơi brơi, prăk blan mơi brơi mơ̆n ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh tơlơi anai ta lĕ mơneč kơ ñu. Lăm sa sao tơm, tui kâo dŏ gah anih xã Ia Kar, Dak Lak, laih dơ̆ng truh kâo dŏ ƀôn Yao, ƀôn Hô. Kâo dŏ kâo ƀuh ñu plư kơ lŏn ană GDP ta gah mơdih anŭn. Laih tơlơi anai, phung đê. Ñu nao thôn trưởng pia păk tơlŏ, tăm yơh, ñu lĕ djru kơ anŭn hlơi hmâo lŏn anŭn mă ñăn prăk yơh. Čih, čih, čih kơ hộ gia đình. Đa hlơi hmâo 1 héc lĕ čih, čih 1 héc, hlơi hmâo 6 sào čih 6 sào, hlơi hmâo 1 sào čih 1 sào mơ̆n. Anŭn ñăn pơčeh ñăn yơh. Pla anŭn, pơčeh kơyâo ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng blung ha thŭn ih thâo ih tơpla kơtor ih pla tak ih. 2 thŭn, 3 thŭn ih thâo pla mă kơyâo anai ñu dlông yơh. Mơ̆ng ñu dlông hiư̆m ngă. Mơ̆ng ñu dlông ñu lĕ anai. Ih čik yơh. Pơ dah ih ƀu čik pơ kơyâo anŭn dlông laih. Ih čik kơ prăk, lăm 1 sào mơi tĭng kơ ih lĕ ñu lĕ 300. 1 sào. Ih ƀuh yơh, 300 1 sào. Lăm mơ̆ng anŭn lăm hmâo 1 héc. Mơi 3 triệu yơh. Hŏk yơh. Đa anai ñăn tui pla tui tăm ih đa. Tơ ƀrư̆ krao kơyâo dlông. Tơdah kơyâo kơsu anŭn, kơ ñu kơyâo kơsu anŭn anai čơrơbê anai ñu lĕ ƀu thâo kâo ôh ñu lĕ, ƀu yơh, ƀu hmâo học thức ôh ñu lĕ. Giăm anŭn anai lĕ kơyâo nhà nước yơh ñu lĕ. Ƀu brơi kơ ană čơrơbê kâo, kâo plih mơnuih Yuan ñu. Ih lăng ñu ngă mơneč. Pơ mơ̆ng plih mơnuih Yuan ta pơ lŏn ta anŭn hiư̆m pă ñu ngă. Lŏn ñu lĕ kơyâo ñu prŏng ñu lĕ lŏn ñu yơh. Ƀu djơ̆ lŏn kơ ană ƀôn sang ta lah. Tơlơi anai ñu ngă hơdră ih ƀuh yơh. Anŭn ñu mơ̆ng anŭn ană plơi pla ta ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh. Ih nao pơ xã ñu mơ̆n. Nao pơ huyện hĭ ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh hĭ ñu mơ̆n. Tĭ nao. Ih ƀu thâo dơ̆ng ngă sa mơta lơkơt ôh. Ih anai trôm kơyâo, kơyâo kơsu, kơyâo ñu lĕ hiư̆m pă, ih trôm, ñu lĕ phá, ñu lĕ. Tài sản của nhà nước, ñu krư̆ ih. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo răng. Laih ƀuh, abih bang hơdră kơ ñu mơneč kơ ñu ngă. Anŭn hơnai kơ ƀuh ană ƀôn sang kring kơ Dak Lak anŭn hơpran sia kơ ƀuh ur hao hao anŭn mơak yơh. Jing hmâo tơlơi tui dah dah. Ƀing ih hơpran. Hơnai ñu ka ƀu ngă ih ôh mĕt wa, anŭn ayŏng adơi ah. Tơ ih glaĭ pơ sang. Ñu ĕp ƀơi ñu iâu ču mưu anŭn, akŏ pơphŭn thưr iâu, pơƀut, kiăng nao ur krao rơkâo lŏn anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu mă mơ̆ čô, mơ̆ čô, mơ̆ng anŭn điều tra, mơ̆ng anŭn čăm piêng tơ ih. Anŭn yơh abih bang bruă gih ngă anŭn, gih khŏm hmâo jơlan hlâo mĕt wa ayŏng adơi ah. Mơi ƀu djơ̆ mơi ƀu brơi gih ngă, gih ngă anŭn sa tơlơi hiam, samơ̆ hiư̆m pă gih ngă lĕ kiăng hmâo tơlơi hơdip tơ ih pô. Ñu lăng pô ƀai hmâo pran jua ur, pô ƀai thâo mthưr kơ ană ƀôn sang kiaŏ tui, pô anŭn ñu či mă yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơneč, Yuan anŭn lu mơneč mă. Pơdah tlê ih hrŏng, tui gah anih, tui kiaŏ, tui hăng tơlơi anŭn. Anih čreo, lĕ ñu pla tiu, pla kơphê, ñu pla kơi anŭn, cao su ƀu dưi, ñu pla kơi ƀĭ đan ñu lĕ. Kơi ƀĭ đan ñu blơi. Tui gah mơi dih anŭn gah čư̆ Trol, čư̆ Rơmô Trol, gah čư̆ Teo, čư̆ Đoan, ih ƀuh yơh. Kring gah mơi dih. Lŏn prŏng mơ̆n anŭn. Ñu kiăng mă lŏn Jrai ƀu dưi ôh ñu ngă. Hiư̆m pă, ñu pia anai pơjeh anai yơh. Ñu ih pla pơjeh anai ñu lĕ. Hmâo prăk ih tañ, ñu lĕ ƀơ̆ng prăk nanao yơh. Lăm măt 5, măt 6, măt 10 lĕ ñu lĕ anŭn ƀuh yơh. Ih trŏ ih sĭ anai yơh mơi blơi. Pơjeh mơi brơi ñu lĕ. Phơ̆n mơi brơi. Lĕ prăk čĭ krŏk anai dih mơi brơi, ia jrao mơi brơi đôč yơh, free ñu lĕ. Ih pla tŏ mơ̆ng ha thŭn truh, dua thŭn truh, truh tơlơi ha blan, truh năm blan ih prŏng, laih truh ha thŭn. Ih dưi trŏ yơh ñu lĕ, ih sĭ. Ƀuh yơh. Anŭn ană plơi pla anŭn hŏk mơtam yơh, anŭn mă pơjeh ñu, anŭn mă prăk ñu mơ̆n, mă phơ̆n ñu mơ̆n, ană pla hŏk tŏk yơh ană pla. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn tơlơi anai ta ƀuh pla anŭn kiăng pla tơ prŏng hiư̆m pă, trŏ sĭ pơ ñu. Sĭ ñu mơ̆ pơ ñu, ñu blơi nua hmâo đĭ ôh ñu blơi ƀuh yơh. Mơtô ñu ha, lăm sa khối lĕ ñu blơi, mơtô ñu blơi pơ ñu anŭn. 20 triệu, 30 triệu, mơtô ñu 30 triệu, blơi một khối, kiao anŭn. Samơ̆ ih sĭ pơ ñu mơ̆ng anŭn lĕ či kơ tơm 500, ƀôdah 1 triệu đôč một khối, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn nă, gấp đôi kơ anŭn ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tĭ tui ngă. Pơ ih kiăng trôm hĭ kiao ñu anŭn, rŭ kơ păng kiao ñu anŭn. Pơ ñu ƀu brơi, ñu kiao kơnuk kơna yơh. Ƀuh ih pơsĭ yă anŭn, tơdah ih pla kơtor, pla pơdê ih, pla pơblang ih, hloh kơ anŭn prăk mĕt wa. Ih lăng lăm sa thŭn. Dua wơ̆t pui, anai yơh, pui plôm anai yơh. Đa ih ngă. Sa thŭn dua wơ̆t pui. Pơ kiao ñu anŭn ha thŭn anŭn, ha wơ̆t ngă đôč, samơ̆ nua ñu ƀơ̆ng gấp đôi mơ̆n anai yơh. Ñu tĭng pih yơh mơneč Yuan mĕt wa ayŏng adơi. Pơ kơ Dak Lak ñu brơi anŭn kơsu. Ngă kơ kơsu ñu iâu kơi keo anŭn. Laih dơ̆ng kơ kiao kơsu. Pơ kơ ană Jrai gah Čreo lĕ kơ̆t ñu gah. Ñu lăng kiao, kiao tui anih kiao ñu tui ngă ñu pia, anŭn pia anŭn kiao ƀĭ đan yơh. Kơi keo ñu pia pơ anŭn pla. Lu mơneč mĕt wa, brơi ih thâo răng. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai ană ƀôn sang ta djăp anih, djăp kwar kơ ƀuh mơ̆ dŏ lăng mơ̆ng ataih anai lĕ. Ƀu ƀuh tơlơi hơdip anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê. Kơ rĭm hrơi mông, kơ ană čar kơmar ta ƀuh, kơ tơlơi tơleh tlan. Anŭn tơdah ta lĕ ƀu ngă ôh, ta ƀu rơkâo ôh, ta ƀu hmâo tơlơi mĭn ôh, ta dŏ leh lu, leh lu kơ ñu lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi anai mơi bơni kơ abih bang ƀing ih mơ̆ng krăp lăng ƀing ih răng abih bang kơ ñu plư. Samơ̆ ră anai tlĕ ta abih kyâo pơtâo ta djai lĕ hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng. Brơi ta rơkâo glaĭ, kyâo ñu anŭn brơi ñu thu hồi glaĭ abih anăm brơi mă blơi pla ƀing lŏn ala ta anŭn ôh. Yua lŏn ta. Ñu dah ñu tơña ƀiă đô, ta anăm yap hăng ƀiă đô ta ñu, ih lĕ mơi lĕ ƀu djơ̆ ƀiă đô, mơi pô yơh ƀiă đô hơdip. Ƀu djơ̆ ƀiă đô hrăm ar anai. Ơi yă mơi anai, amĭ ama mơi anai yơh. Anai ƀiă đô mơi anai. Tơmeh ta anai, kyâo pơtâo ta phŭn kram. Tơlơi phiăn ta, tơpŏng, lĕ kyâo ta. Guai ta. Anŭn yơh. Yơh tơ. Anŭn ta ƀuh lŏm ta brơi ta ih thâo mưn, ƀuh klă lĕ dơ̆ng thâo pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Anăm huĭ sat ta pơ ñu.